Wah, teman-teman. Widih, lihat. Di sini ada tumpukan mainan. Wah, ini ada mainan-mainan rusak, teman-teman. Wah, lihat. Ini adalah ban mobil. Widih, kita kumpulkan saja ya. Wah, apa ini? Widih. Wah, benda apa ini, teman-teman? Widih, mari kita cari mainan yang lain yuk. Widih, ada di mana ya? Wah, teman-teman, lihat. Widih, apa ini? Wah, di sini ada mainan-mainan lagi. Wadidaw, mainan-mainan rusak. Widih, apa ini, teman-teman? Wah, mari kita cari lagi yuk. Widih. Wah. Di sini ada mainan rusak. Waduh, besar sekali. Mari kita cari lagi yuk. Widih. Wow, ada mainan baru di sini. Wah, masih ada plastiknya. Kita kumpulkan saja ya. Wah, lihat. Truk pasir. Wah, yang ini masih bagus. Widih, banyak sekali. Mari kita cari lagi ya. Wah, apa ini? Widih, keranjang sepertinya. Wadidaw, lihat teman-teman. Ada mainan yang sangat-sangat besar di sini. Widih, truk molen. Wow, besar sekali. Dan di sini ada mobil beko. Wadidaw, sangat besar. Wah. Widih, lihat, sangat banyak sekali. Mari kita cari lagi yuk. Wih, wow, lihat teman-teman. Wah, ada mobil ambulan. Widih, sangat besar. Wah, di sini ada mobil polisi. Wah, keren sekali. Oke, sekarang kita pasang mainan-mainan rusak ini ya. Widih, lihat teman-teman. Wow, mainannya rusak semua nih. Langsung saja kita pasangkan ya. Wow. Widih, kita pasang dulu bannya, rodanya. Wow. Nah, seperti ini. Wah. Dia berputar. Sekarang satunya lagi. Wih. Wah, ternyata ini mobil Jeep. Widih, besar sekali. Oke. Wah, di sini ada roda yang sangat besar, teman-teman. Wih, kita masukkan langsung ya. Nah, lihat teman-teman. Wah, seperti ini.
Widih, tinggal yang ini. Wah. Wah. Widih, sudah selesai. Di sini ada truk pasir. Wow, besar sekali. Besok kita cari lagi ya.